siring siring tongnai te bukha kaham borok phiya butuaya borok saimano borok bono tamuklai henai haipano bo borok no bar nagarai tongo tanga hingkai amtui borok ni belai kaisian naithotok bukha tongo je jaga phano kebo kaham tongai korei jotono mungsa manmung korei haya keba manaibo kamajaknai tongo te chini langma amsubo kelaya langma no kelai se senangoi nanani nango jorao preklayoi haya keba jorao nasingi tongoi haya keba kebono nakari nawoi te kuno jorao buskang ya appreciate